guys, and welcome back to my channel. So we're watching episode 7. Yes, episode 7 of Head to Head. Do I remember what happened at the end of episode 6? No? Oh, yes! Yes, I do now. Okay, see, I always say this. I'm like, do I remember? Because like I generally don't remember shit. And then when I sit here and start thinking back, I'm like, that's how memories work. But whatever. Yes, they kiss, and there was a kiss, but it was more like Jin worrying about Jay, because Jay has been, the whole memory thing has been affecting his quality of life in many ways. So, like, obviously being a lover, like, he's worried about Jay and everything. So, yeah, we're gonna see how they deal with that. And, yeah, so without further ado, let's watch episode 7 of Head to Head. Oh, so they did go to the doctors. Ooh. ได้มาแค่ยานอนหลับเห็นไหมกูบอกมึงแล้วเปลี่ยนโรงพยาบาลนะนี่ว่าที่นี่หมอเป็นห่วย Oh. จริงเบาๆดิทำไมอะถ้าเกิดรักษาไม่หายอะก็แปลว่าห่วยปะวะ Oh, it's just because he worries. He's worried about it. คนนะเว้ยไม่ได้ตาเป็นต้อมึงตลกได้อยู่นะกูมาหาหมอให้มึงแล้วไงมึงสบายใจได้เลยเพราะกูไม่ได้เป็นอะไรแล้วกูก็ยังสบายดีโอเคOh, this is so boyfriend. I can't. มึงคิดซะว่ามึงมีแฟนเป็นคนเหนือมนุษย์แล้วกันมีพลังวิเศษคอยดูแลปกป้องมึงไงแค่นี้ก็พอแล้วปะภาพอะไรของมึงเนี่ยเชี่ยกูแม่งโคตรเท่อะจ้าเป็นคนเท่ Oh, you're so boyfriend. Oh, I thought they're gonna jump. 3, 2, 1ไอ้เจ๊โอ้ยมึงก็ปล่อยกูดีเจ๊ Oh my god, this is like a date. Ooh. Relaxing, after what I would say is a stressful night. Or day, depending when you go to the doctors as well. มึงไงชวนกูมาเล่นน้ำเนี่ยก็เวลามึงเครียดๆมึงชอบไปแช่ตัวในน้ำหรือไม่ก็ไปทะเลไม่ใช่หรอวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันอื่นกูค่อยพาไปทะเลต่อมึงรู้ได้ไงว่าเวลากูเครียดๆอ่ะกูชอบอยู่ในน้ำเรื่องนี้นอกจากแม่กูไม่เคยบอกใครเลยนะเว้ย Oh, it's one of his dreams? Did he dream about it? ว่าไงอ่ะไม่รู้อ่ะจู่ๆมันก็รู้ขึ้นมาเองอ่ะหมายความว่านอกจากภาพอนาคตที่มึงเห็นแล้วอะความทรงจำมันก็ล่วงหน้าไปด้วยเหรอวะ Oh, I think, is he saying, because I was like concentrating, like, what does that mean? But like, I think he's mean like, from like the nightmares and dreams, he sees the future, I guess that, but like, additionally, like, it's subconsciously experiencing like things that are like more like from the future as well too. Like, he didn't dream about this, but he knew that like it's a thing that he liked because it was something that is from the future that he remembers. Like, the memory is there that's not supposed to be there until later on, kind of thing. Does that even make sense? I think that's what it means. Yeah, because like he said, I don't know. So like, in the sense that like it wasn't a dream that he saw them enjoying the beach or bathing together or swimming together, kind of thing. จริงๆก็แอบเสียดายนะเสียดายเลยวะ You can't learn about each other. ความสัมพันธ์ของเรา2 คนน่ะมึงชอบกูได้ไงตกหลุมรักกันตอนไหน
ประทับใจเรื่องอะไรของกันและกันเราสองคนยังไม่มีความทรงจำเรื่องนี้เลยนะเว้ยมึงซีเรียสหรอก็ไม่ถึงขนาดซีเรียสหรอกแค่เสียดายอ่ะกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงชอบหรือไม่ชอบอะไรอ่ะเดี๋ยวอยู่กันไปก็รู้เองแหละThere's also like that experience of like กูฝันเห็น crushing, falling in love, asking each other out, first date, first kiss, all that kind of stuff. Like that process. Especially with somebody that you had a crush on since you were a child, like probably thinking about, dreaming about that. จู่ๆก็เป็นแฟนกันใครจะไม่งงวะ Yeah. You skipped so many steps. ถ้าเกิดไม่มีเรื่องความฝันอะไรของมึงอ่ะกูยังคิดไม่ออกเลยว่าเราสองคนจะลงเอยกันยังไงก็คงต้องมีสักวิธีแล้วนะกูอาจจะตายไปตั้งแต่ตอนที่โดนมอเตอร์ไซค์ชนเขานั้นแล้วก็ได้ไอ้เจนเมื่อจะตายด้วยอย่างอื่นคนมันจะตายอ่ะยังไงต้องตายอยู่ดีปะวะ The word die is a big trigger for him. Obviously, but กูบอกแล้วใช่ไหมกูอย่าพูดเรื่องตายอีกอะ it's like a reminder that there's a limit. ขอโทษฝากไม้อ่ะมึงต้องคิดมากเลยไอ้เจ Oh! เลือดWhat is this? Effects of his dreams? Changing the future? กูโอเคแล้วเลิกทำหน้าเหี่ยวสักทีไม่ไปโรงพยาบาลแน่นะถ้าจะไปเนี่ยนะคงต้องเป็นมึงมากกว่าที่ต้องไปเช็คสมองอ่ะ There was a series where like I forgot if it was a BL or not. I think it was a BL where like this person like was it was oh my god, why can't I think of it? But like this person was able to either like see the future or like know when somebody's about to die, and then they would like if they helped them, it like the death kind of brings it back to them. It like instead of like kind of the death, like they are gonna face a life-threatening thing. There's a series like I'm not crazy, right? There's a series like that. Like they transfer over. Like if you protect them, they transfer over. The negative stuff too. Was it a Korean drama maybe? No, I'm pretty sure it was a BL. But yeah. So is it the fact that like, you know, he changed the future, he saved I can't think of her name. Jinn's life in that motorcycle thing. No, but it's been a while, so like it would like right after, or like maybe like all the memories of like the death, he had like all of them all at once, or a reminder that trigger caused him to kind of have a reaction, like gotta do something. I don't know. เมื่อเช้าเราเพิ่งไปกันมามึงจำไม่ได้ไงก็อยู่ดีมึงเลือดไหลอ่ะกูผิดแล้วกูตกใจอ่ะแค่เลือดกำเดาไหลเองเด็กอนุบาลเขาก็เป็นกัน Kindergartners, but you're an adult. Adults aren't supposed to have nosebleeds. ไม่มีอาการอะไรใช่ไหมจริงๆมันก็เป็นอยู่อย่างหนึ่งอะไอ้เจเป็นไรรีบบอกกูเลยเจเจเคยปะเนี่ยไอ้เจโอ้เป็นแฟนมึงไอ้เจเล่นอะไรเนี่ย You see that he's like trying to lighten the mood and all of this. ทำไมมึงถึงน่ารักขนาดนี้วะไอ้ควายมึงเลิกพูดจาแบบนี้สักทีดิกูจะอ้วก You like it. You like it. You see, he can't keep a straight face.
keen in real life too, though. ที่บอกว่าเสียดายเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนอะหลังจากนี้ กูจะพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะ มึงจะทำได้เหรอ มึงจะแยกความรู้สึกได้ได้ไง กูยังเห็นมึงเอาภาพอนาคตมาปนอยู่เลย นอกจากความรู้สึกที่รู้ว่ากูรักมึงอะกูกับมึง ก็จะได้เริ่มเรียนรู้กันใหม่ไง หมายความว่าไงวะ ถึงกูจะรู้อยู่แล้วว่า มึงหลงรักกูตั้งแต่จำความได้อะ Oh my god. เวอร์ แต่กูก็จะจีบมึงใหม่อีกครั้งทำให้มึงตกหลุมรักกูยิ่งกว่าเดิมไง กูจะทำให้มึงรักกู จนงงหัวไม่ขึ้นเลย ดีปะ ขอบคุณนะมึงที่ไปหาพ่อกับแม่เป็นเพื่อนอ่ะ Aren't they might become boyfriends this episode, right? If I remember correctly. เย็นชาจังวะ แล้วแบบที่ไม่เย็นชา คือแบบไหนวะ ไม่ต้องแบบไหนหรอก แบบที่มึงเป็นนี่ก็ดีแล้ว อะไรของมึงเนี่ย The tension between them. I want them to just like talk ตั้ง about แต่ their พ่อแม่ feelings. กูตายไป ก็มีแค่มึงนะที่ใส่ใจกูขนาดเนี่ยอะไรวะมึง เป็นแฟนกันไหม Oh! He's just like right out there. กูไม่อยากเสียงไปให้ใครอ่ะ กูอยากมีมึงอยู่แบบเนี้ย He's been waiting so long. Trust me, he's been waiting so long. He was just waiting for. See, they both were waiting for each other to make a move, and then like after talking about like his parents and like them passing away and everything, it really like triggered him. It's like life is short. You know, never know when life is gonna. นี่มึงรู้มานานแล้วเหรอวะว่ากูชอบมึงอ่ะ Does he remember the คน kiss? กูมีอะไรดีวะ Oh. กูไม่น่ามีอะไรที่มึงจะชอบได้เลย ก็เพราะมึงไม่ดีไง มึงเลยต้องมีกูมาดูแล เอาไอ้สัตว์ มึงหลอกด่ากูปะเนี่ย แล้วที่มึงพูดอะเรื่องจริงใช่ไหมวะ I hope you are. ตกลงนะ Look at happy he is. That facial expression, I think it really like made him think. Like, there's I think the part of him that he chose to ask him out at this point is because, like I said earlier, life is short. He lost his parents pretty young and everything, so he doesn't want to waste time, I would say. And like, this is the perfect time. In many ways, he knows that Farm likes him. He likes him. Right, it works. So I think that's what he chose. But then when he's like, "Are you serious?" I think a part of him doesn't think, like, because like I think the extension of like when he realized he has feelings for his best friend was people around him telling like, this is like, if you're gonna like, don't date him because you don't take relationships seriously enough. You can't hold a relationship because of kind of the habits that you have. And so I think like that's a worry that he has now. He's like, I did this. I think it's more of like, I don't think it's like he didn't really consider the consequences of asking him out, but more of like he thought about that, and he still the idea of losing somebody trumps that kind of like not small details, but the future patterns that possibly will show.
kind of thing, kind of in that, because he in that mindset of, you know, being sad, feeling alone, and having somebody who cares and knows so much about you, you know, took you to visit your parents' grave during their death anniversary, all that stuff, and all the stuff that we heard last episode, all that kind of like overflowing of emotions kind of overpowered him to do that. So I think that's more like, now there's a yes, there's a no answer. What am I gonna do now? That's where the worry is setting and the anxiety is gonna set in. I think that's his favorite question. That's what I see. Huh? มึงน้ำเชี่ยวเนี่ยเจ๊ Oh! จีบไง He's like, who is this random person? This is not who I fell in love with. Oh my god. He's grossed out. He's like, who the hell are you? The thing is, I love when C does this. I don't know why it's so cute. He's about to throw up. กูขอมึงกลับไปเหมือนเดิมอ่ะ Oh my god. เอากูออกไป Literally. He's like, I want the crazy person that I fell in love with, not this overly cute, cringy. Oh, he drove. Oh, in public. In public. Slay, I guess. ไอ้เจสรุปคือมึงจะไม่อยากจากห้องไอ้จินแล้วใช่ปะ ทำไม เปล่ากูแค่ถามเฉยๆเห็นตอนโดนบังคับย้ายเข้าจะเป็นจะตาย He's like, yeah, my friend. เรื่อง Big ของ moves. กูจำไว้ พวกมึงมีอะไรไม่บอกกูเดี๋ยวกูมีอะไรกูจะไม่บอกพวกมึงเหมือนกัน ชีวิตมึงมีอะไรให้น่าเสือกขนาดนั้นเลยเหรอวะ Oh, he has a boyfriend. Oh. I love how... Oh, are you telling? No? Okay. I love how they're both dating. In มึงก็สั่ง secret. มาเรียนผัดไข่ไว้นะเฮ้ยกูเพิ่งเลิกว่ะ รอนานปะกูเพิ่งกินเสร็จพอดีเลยปะ Oh. ก็เฮียแล้วข้าวยังเต็มจานกันอยู่เลย ถามจริงนะ มึงไม่มีเพื่อนในคณะมึงบ้างเหรอ กูก็พอมีแล้ว แต่กูรักพวกมึงมากกว่าไง Understandable. I remember all my friends were all in the nursing program, and I was like, I was the only pre-med student that wasn't in the nursing program. Like, buddies, they were all in class together without me. It เป็นไร was getting เมื่ FOMO. อกี้ดิ จานแม่งคอมเมนต์กูสับกูเป็นหมูสับในโจ๊กเลย Was it มึง though? เห็นเปล่า โอ้โห ดูแม่ง ไม่ปลอบกู ยังสับกูเพิ่มอีกเพื่อนคืนนี้พากูไปย้อมใจหน่อยดิ I see. ที่อ้อมมาทั้งหมดเนี่ยคือ Finding excuses to hang out with them. โอ้ยเปรี้ยวปากเลยดิทีนี้สวยเลยทีนี้ He's asking for ไง permission. พวกมึง Love the song. Fourth side by side. อย่าพ่นน้ำออกมานะมึงอย่าพ่นนะชนเฮ้ยมันว่ะไอ้เหี้ยมันว่ะโอ้ยเหี้ยไม้มึงสองตัวนี่แดกเหล้าบ่อยสุดเลยนะดูหิวสุดเลยนะ Look at him. He's like, my boyfriend's so cute. ลุกขึ้นมาคุยลุกขึ้นมา ไม่ไปเต้นกับพวกมันเหรอ แมวมันยาว ดูไม่มีสติ ดูบ้าดูดิ I think like dancing at a bar is reasonable, but like you gotta make sure like everybody else in the bar is dancing too. If you're the only one dancing, that's like, okay, maybe that's not the atmosphere. Oh my god. Oh, there he goes. Okay.
Never mind, I guess. Oh. Oh my god, the energetic boyfriend's in the calm one just sitting there. มึงดูเรียนปะ Oh. เอาปะ กูเลิกแล้ววะ ง่ายๆเลยเงี้ย ก็อนาคตกูเลิกมั้งตอนนี้กูเลยไม่อยากอ่ะ อีกแล้วเหรอว่าเรื่อง It's นี้ good แล้วจริงว่าไงบ้างอ่ะช้อนทิ้งเรา for your body. ก็ตกใจอ่ะ แต่มันน่าจะต้องเป็นคนเชื่อเรื่องนี้มากที่สุดปะวะ ภาพที่กูเห็นอ่ะ เป็นเรื่องของกูกับมัน มึงว่าไงนะ คนที่มึงเล่าให้กูฟังอ่ะ Oh, he doesn't know. I thought he knew that part. Wait, what? I thought he knew. That's why, like, the reaction's the best. จริงปะเนี่ย ภาพที่กูเห็น อีก10 I really thought he knew the entire time. เป็นแบบนี้ Like, when วะ they had that bathroom Oh, talk Jinn for the whole chưa class ngay period, khả I năng thought he là- told him everything. เพราะว่าภาพที่กูเห็นมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วกูก็ช่วยไอ้จีนจากอุบัติเหตุได้ คือมึงจะบอกว่ามึงเปลี่ยนอนาคตได้ มึงพูดแบบจริงเลยวะแต่คำพูดนั้นมันดูยิ่งใหญ่สำหรับกูเกินไปอ่ะ กูไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงอะไร คือ กูแค่ช่วยมัน นี่กูเจอเรื่องเหี้ยอะไรกับกูวะเนี่ย You're helping him, but it changes the future. มึง Oh my god. Is You're that... right. I didn't see it clearly, but is that, Van? Oh my fucking god. I was just, like, giving him, like, I was like, okay, like, he has patterns, but maybe, like, I don't know, I really thought he was gonna change, because, like, you know, he had that period of, like, time of, like, contemplating, and like I said earlier, like, the emotion of, like, everything that happened that day specifically kind of pushed him to ask him out, but I didn't expect him to do it, like, I was expecting some kind of things that is gonna, like, cause him to have conflict, but I didn't expect it to do, like, he literally asked farm out, like, the night before. Maybe he pushes him away, her away, before anything happened. No, but, like, he already, like, brought her out here. Like, that's already... เฮ้ยมึง Okay, didn't kiss, but still, yeah, still. มึง The fact that, like, he even What, just man? thinks about... Oh my god. มึง กูขอโทษ แค่นี้เหรอวะ กูลืมตัว กูขอโทษจริง And we carried ๆมันก็ลื away. มเหรอวะมึงมีแฟนแล้วอะ Yeah. มึงก็รู้ว่ากูคนแบบนี้อะแล้วเมื่อกี้กูเมามากเว้ยแล้ว That is not a fucking excuse. ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกูก็ไม่รู้จักมันต้องเป็นกูใช่ปะที่ยอมรับความเป็นมึงไม่ได้ไอ้แวน It doesn't matter who she is, if you knew who she was, or anything. It's the fact that you're a taken man, and you even think about getting close to anybody. Like, what? What? I didn't... I'm gonna keep watching. I'm gonna get too heated. มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยปาล์ม It is like that, actually, because you chose to do that regardless if you're drunk or กู not. ขอโทษจริงๆนะมึงขอโทษจริง See, a cheater. Once a cheater, always a cheater. Just saying. I'm just fucking saying. Like, God. ๆมึงอย่าลืมว่ามีกูดิ Just gave him. Seriously. Okay. Sorry. I'm not gonna judge their choices. เตียง ขี้เมาขนาดนี้เลยเหรอวะมึงอ่ะ Oh my god. นานๆดีปะวะ กูจะไปอาบน้ำ มึงนอนไปเลย เดี๋ยวกูเช็ดตัวให้ มึงไปอาบน้ำสภาพนี้ มึงล้มหัวฟาดพื้นตายหาแน่ Oh, is it because he's seeing him unclothed?
hell? This is Mom, no. awkward. มีอะไร I'm not saying stay mad. ขอโทษ Please stay mad. ขอโทษรู้แล้ว You forgave him. I'm sorry, I would never forgive something like that. นอนได้แล้ว ขอโทษนะ จูบเก่งขนาดเนี้ยจูบซ้ำแล้วกี่คนวะไม่ได้หายโกรธจริงดิแค่ถามด้วยเฉยแต่รู้ปะไม่ได้เก่งแค่จูบ Oh my god. Okay, I guess. We're just moving on from that? Okay. You know วิ what? ธีง้อเหรอ No comments. I'm not gonna make any มัน comments. จะได้ผล We're เปล่า done. แล้วทำไม ขอลองก่อนละกัน อะไรอ่ะ เริ่มกินยาแล้วนะ สภาพนี้ยังจะเป็นห่วงคนอื่นอีกนะ It's like how it kind of shows how much he cares and loves him. Like even when he's like drunk and like half asleep, he's like, "Make sure you take your medication." Like, oh, cute. Ooh. I can I remember drawing that. Oh, he didn't draw that, right? Oh, what? No, that's creepy. They don't understand what is happening. Oh, is it, oh my god, is it like, okay, so like, he's, what, like, when he was opening the book, like the scene right here specific, it was more of like a vision, a dream thing. So now that's prompting him to draw it now. So technically he saw the future of this notebook, how it's supposed to be, but it prompted him to do it now, because it was like I was like, it's the future technically, but it's like really close in the future, right? Because like his dreams are getting, like seeing the future is getting shorter. The windows are getting shorter, but no, it lengthened back up too. I don't know. Kind of confused. See, like now he's drawing it. It's gonna look exactly like how the notebook is supposed to look in that moment. See? I'm visiting the place. ที่นี่เหรอวะ
พ่อผม จิน ผมไม่ได้ลูกคุณด้วย จิน คุณดิวะนาจันครับไอ้จินมึงตื่นดินาจันครับฮัลโหลมึงไปไหนอะออกไปข้างนอกเหรอเมื่อคืนกูกินยานอนหลับที่หมอให้อ่ะเลยตื่นเช้านี้กูเลยออกมาวิ่งข้างนอกอะส่วนไหนอ่ะแถวคอนโดนี่แหละเดี๋ยวกลับไปแล้วให้กูขับรถไปรับอย่าขับรถ Oh. ทำไมต้องเสียงดังด้วยอ่ะกูขอโทษแถวนี้เสียงรถมันดังอ่ะ I have a feeling it's like the layer of like not like lying but not telling him what his future is. I guess like it's also protecting like the whole idea of like watching movies like don't tell the person your future or like don't meet your future because like that triggers some consequences and events that happens, right? It could be that, but also like they don't have to worry about everything even before he figures out how to help. สรุปเมื่อเช้าไปไหนมาก็ไปวิ่งไงทำไมไม่ชวนแค่นอนก็จะอ้วกอยู่แล้วสภาพนั้นยังจะกล้าให้กูปลุกไปวิ่งนะ What the hell? Oh my god. Is this a dream? This might be a dream. This is a dream, right? ไอ้แวนเรียกรถพยาบาลเร็ว ได้พี่รีบมาเลยครับ No. No. He wakes up. Wake up. Wake up. No. It's oh my god. It's real. It's real. What the hell? But he didn't see that. Okay. ไอ้เจหมอเขาบอกมันไม่ได้เป็นไรไม่เห็นต้องเครียดขนาดนั้นเลยถ้ามันไม่เป็นอะไรแล้วทำไมมันยังไม่ฟื้นอ่ะมึงก็ให้เวลาหน่อยดิวะมันโดนเย็บโดนฉีดยามาจะหลับพอไม่แปลกปะเฮ้ยมันฟื้นแล้วเป็นไงบ้างวะมึงจำกูได้ปะกูชื่ออะไรมึงชื่ออะไรโอ้ยจากไม่หนักจะกลายเป็นหนักเพราะว่ามึงเนี่ยมึงเป็นไงบ้างหัวมึงแตกอะแต่หมอสแกนสมองให้มึงแล้วอะเขาบอกไม่ได้เป็นอะไรมากกูโดนอะไรวะนี่มึงจำไม่ได้เลยเหรอวะกูจำได้แค่กูเดินอยู่แล้วก็วูบไปเลยเหล็กหลังคาตึก Why was that stuff there? Like, why wasn't it blocked off more? เชี่ย Saying got ตีนี่ sue หัวกูไม่แบก the school because that was dangerous. A hazard for students. นี่มันก็ดึกมากแล้วอะเดี๋ยวพวกกูกลับกันก่อนเอ้ากลับแล้วเหรออยู่เล่นเวจินก่อนนะมันเจ็บก็ให้มันพักไปไอ้ไม้ไปด้วยเดี๋ยวกูไปส่งดีนะเนี่ยหัวมึงแข็งเนี่ยกูยืมกระโหลกมาทำของขลังเลยดิควายแสดงว่ามันไม่เป็นอะไรเลยไปแล้วล่ะเดี๋ยวกูไปส่งไปบ๊ายบายมึงหายไวนะมึงบายเป็นไรเมื่อคืนกูกินยานอนหลับที่หมอให้มากูเลยไม่ฝัน Oh, he's blaming ถ้ากู himself. ฝันกูช่วยมึงได้แล้ว Oh, don't do that. มึงมันเป็นอุบัติเหตุเว้ยแต่ครั้งก่อนกูช่วยมึงได้ไงกูไม่ชอบที่มึงโทษตัวเองแบบนี้เลยเว้ยนี่มันตัวกูจะเป็นอะไรเจ็บตรงไหนมันก็เป็นเพราะกูไม่ใช่ความผิดมึงเลยเว้ยนี่คือสิ่งที่กูกังวลมาตลอดต้องไหนให้กูรู้ว่ามึงมองเห็นอนาคต
กูขอบคุณนะเว้ยที่มึงเป็นห่วงกูขนาดเนี้ยแต่ถ้าวันหนึ่งกูเป็นอะไรไปหรือว่าพรุ่งนี้กูบอกแล้วไงก็อย่าพูดแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เว้ยคนเราเกิดมาก็ต้องตายเป็นเรื่องปกติจินมึงสัญญากูนะเว้ยถ้าเกิดวันหนึ่งกูเป็นอะไรไปอ่ะมึงห้ามโทษตัวเองกูทำแบบนั้นไม่ได้หรอกงั้นก็เลิกกันเถอะ Oh my god ทำไมมึงพูดแบบนี้วะก็ถ้าเกิดคบกันต่อไปแล้วไม่มีความสุขอ่ะจะคบต่อไปทำไมวะมึงต้องคอยระแวงกลัวกูตายอยู่ตลอดถ้าสมมติกูปลอดภัยแล้วไงวะมึงอาจจะเป็นบ้าตายก่อนกูก็ได้กูไม่เลิกงั้นเรามาสัญญากันนะว่าหลังจากเนี้ยเราสองคนจะใช้ชีวิตกันปกติกูไม่ขัดนะเว้ยถ้าสมมติมึงฝันแล้วอยากจะช่วยกูเพราะกูก็กลัวตายเหมือนกันแต่ถ้าวันหนึ่งกูเป็นอะไรขึ้นมากูเชื่อมึงทำดีที่สุดแล้วเว้ย It's interesting because I always thought that Jay was going to be the first one to ask to break up for not the same reasons, but for similar reasons. But I can see, like, it makes more sense that Jin talked about a breakup and stuff because, like, the amount of stress and paranoia that Jay goes through, it's understandable because he loves and cares about him. He doesn't want it to overtake him. นอนหลับสนิทเลยนะมึงอ่ะรู้ว่า Not letting him go. กูเจ็บหัวแล้วไม่ได้เจ็บตีนเดินได้ปกติ ก็ห่วงไม่ได้เลยถ้าจะขนาดนั้นอ่ะอุ้มกูเลยไหมล่ะเฮ้ยไอ้เจกูเล่นคิดถึงห้องจังแล้วนี่มึงไม่ได้บอกแม่ใช่ปะจะให้บอกไหมล่ะไม่ต้องบอกก็ดีแล้วกูกลัวแม่กูฟ้องมหาลัยอ่ะ As she เ should. รื่องยาว As she งั้น should. จนกว่าแผลจะหายมึงก็อยู่ที่นี่ไปก่อนละกันก็ต้องเป็นงั้นแหละจะให้ช่วยอะไรก็บอกอย่าเดินเยอะกูบอกแล้วกูไม่ได้เจ็บตีนก็ขอดูแลหน่อยไม่ได้เลยไงได้ใช้ช่ำเลยงั้นเดี๋ยวกูไปจัดที่นอนให้ก่อนนะ He's gonna top taking these, isn't he?
ยังทำงานอยู่อีกเหรอ ค่ะ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จละ Ah, it is. Okay. I think we all kind of guessed. Yeah, when It's he's it's the dad. ไปจ้ะ Oh. He's more here confirming his dreams. ถ้าแม่จะเลือกเขานะแม่ไม่ต้องเป็นผมหรอก จริง จิน But like now that he's connected the dots in many ways, จริงๆไปเรียนไหว he นะ could be there to support, พักเถอะ right? เวลา Because ปลอดภัยก็มี อยู่ห้องมันเบื่อ เดี๋ยวกูกลับมาอยู่ด้วย not knowing when they're gonna find out, like you're gonna be by his side now a lot more, right? Because I guess like maybe they were dating at that point too, because he did see like he like opened the door and like asked, like, you know, he witnessed the crash too. So I don't know. I was trying to think that way, but like, I mean, being aware, like kind of like seeing, okay, like, oh, this scene is familiar. Let me step in or do something, right? That way he can change the future and not allow that crash to happen. I guess just like not figuring out the time of when it is. I think is the part that you know you can't be with him 24/7. They both have to live their lives. ก็ได้ ข้าวกลางวันกับข้าวเย็นอยู่ในตู้นะ หิวก็เอามาเวฟ ครับ Oh, so มีอะไร cute. โทรมานะ Oh, กูไปละ รีบไปเถอะอะไรอยู่วะ เมื่อกี้ยังบอกว่าเหงาอยู่เลย ไปละ บ๊ายบาย his voice is so cute. He must be so happy to have the person that he likes as his boyfriend now. นี่เอาก่อน เดี๋ยวพี่สอนเองน้อง เดี๋ยวมันต้องขึ้นแบบนี้ก่อน มันถึงจะง่ายกูชอบมึงตอนนี้จังมึงเคยบอกแล้วเฮ้ย Oh, in public. พี่ไม่ในห้องเรียนนะเว้ย ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นหรอกผมก็เชี่ยแล้วทำไม เอาอีกทีป่ะอีแวน Can't get over from just let that go so easily. I could never. And they had sex afterwards. I'm just saying, like, ไม่ damn. มาเรียนเลย Damn. เห็นมันอยู่กับไอ้จินอ่ะไอ้สองคนนี้มันยังไงวะ ตัวติดกันอย่างกับผัวเมีย คืนนี้คณะกูมีนัตตี้อ่ะมึงสนปะไม่อ่ะ ช่วงนี้อยากอยู่ห้องว่ะเครียดออก โอ้ไม่มันเลยว่ะ Look at him. He's like, wow. Change. Sure. We'll see. เดอะเจรูมสวัสดีค่ะ Why is he here? Oh my god, he looks so good. Sorry. น้ำลูกอันนี้มาคนเดียวเหรอ ครับ มีอะไรหรือเปล่าลูกเอ๊ะหรือว่าจินไปก่อเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่แบบนั้นครับนะจัน แล้วมีเรื่องด่วนอะไรล่ะทำให้เจมาหาน้าถึงที่เนี่ย คือว่า เจพูดกับน้าได้เลย เรื่องนะเจดนะจันคิดว่าจะบอกจินเมื่อไหร่ครับ เจรู้เรื่องนี้ได้ไงลูกเรารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมอยากให้นะจันรีบคุยกับจินเรื่องนี้ ไม่อยากให้จินรู้เองครับ จินรู้ไหมน้าน่ะคิดเรื่องนี้ทุกวันเลยนะน้าน่ะอยากให้จินน่ะคืนดีกับพ่อเขาเร็วๆมันยังมีเรื่องอีกเยอะเลยที่จินเขาไม่รู้อ่ะ ผมถึงอยากให้นะจันรีบเคลียร์กับจินเร็วๆครับ เจก็รู้ใช่ไหมว่าจินเป็นคนยังไง
แค่พูดชื่อณเจตขึ้นมาระเบิดก็ลงแล้ว ถ้ามีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้นาจันบอกมาได้เลยนะครับ ยังไง ผมก็อยากให้นาจันรีบคุยเรื่องนี้กับจีนจริงๆครับ กินข้าว กินยาให้ครบจะได้หายรักมึง ไว้นาจะหาโอกาสคุยกับจินให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะ ครับนาจันผมขอตัวก่อนนะครับ นะลูก Anything the episode? No, maybe. Can't stop going back there. It's too triggering for you. ก็ถ้าเกิดว่ามันเหมือนหนังที่กูเคยดูอะแล้วเอาตัดสินใจจะเปลี่ยนอะไรไปอะมันก็ส่งผลกระทบไปจนถึงอนาคตด้วยไม่ใช่เหรอวะ Oh my god. What does that mean? อันนี้ข้าวกลางวันรักมึง อันนี้ข้าวเย็นรักมึง Oh my god. No, but he's moving though. He's moving, so he's fine. Right? Oh, so much blood. Okay, he's fine. He's fine. See, he's fine. Like, okay. Let's not touch his head. Let's not touch his head. No, don't shake. Oh my god. Just call the police. รักมึง Oh. Oh. ทุกอย่างที่เกี่ยวกับมึง มีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกบ้าง มึงเป็นแฟนกูแล้วไง ถ้ามีกูแล้วมันไม่ดีขึ้นน่ะ มันจะมีทำไมวะ Bro, he did something bad wrong. เข็บปะ ไอ้จินอย่าไป The mom is confused. แปลว่าอีก2 ปีนาจันจะตาย แล้วมึงจะหายไปเหรอวะไอ้จิน กูแค่อยากกอดมึงแน่นๆน่ะ Not them both having a head injury. Jesus Christ. ก็กูรักมึงไง เรื่องของเรา2 คนน่ะ มึงคิดว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ ไม่เปิดไม่เหมือนเปิดปะวะ หมายถึงกับพ่อแม่ เพิ่งนึกออกอ่ะ ไม่ได้ วิธีทำให้มึงอารมณ์ดีอะ ฮะ Oh my god. Every fucking week, I'm like, give me the next episode right now, because what the hell was that? Okay, first of all, I do have to say, I think the way, like, when I first saw he chose to go, like, talk to the mom, I'm like, ugh, because it's, like, adding on to more of, like, the secrecy, the somewhat of a lie kind of thing in their relationship, right? Because he first didn't tell him about, like, the accident. I think last episode, a little bit of that. And then now this, like the stuff that he saw, and it's kind of like he's doing things that he made a promise of, like, not dwelling on the future. And it's understandable that why he's doing it. It's because he cares so much about the person he loves, but, like, there's a promise made too. So it was like all that stuff, I feel like it's gonna kind of affect their relationship in some way, somehow in the future. But at the same time, I don't know. Like, I'm hoping what's gonna happen is next episode when he wakes up in the hospital, they talk things through some way, like explain like why he was there specifically. And so, like, not really, like, revealing the mom stuff yet, because I don't think, like, it's in his position to reveal any of the stuff with the dad. I think it's more like, you know, let the mom do it.
kind of thing, and like kind of explain it later on, right? Kind of like it's not economic position, you know. Kind of, I feel like Jin will be an understanding person to understand why he didn't reveal the dad stuff, kind of thing. So there's that. But I think like some like there, I have a feeling that it's not gonna be everything's gonna come out like what he's done so far, but it's more of like there are certain things in the future I don't want to tell you about, or just like having a reason behind it. It's like the cause of lying kind of bothers me a little bit, not in the sense of like he's doing this out of like a horrible reason or anything, more of like, okay, like this, obviously this is gonna explode in the future that I'm scared about. But yeah, I think the whole part of like when he was in the hospital worrying about it, and that Sia was talking about how like, oh, I always thought that Jay was gonna be the one that was gonna break up with Jin first because of the dream and stuff like that. Like maybe like being around him is the reason why all this bad stuff is happening. So he chose to bring it. Like I made that kind of theory before I knew about the mom. So I feel like the mom and the dad like dating reason kind of has a big impact on why the car accident happened and why he died. Or yeah. But like now knowing the mom, I feel like more of like him breaking up him wouldn't make sense because he's loved him so much. Like he's changed his future. He's done so much stuff to protect him. Like he will not let him go in that way. So like having Jin kind of bring up that like breaking up part was really interesting because like it's clear like it's showing how much he cares and loves him too, how much he worries about him, right? If this stuff that you're seeing about the future and everything is so like impacts your life so much to the point where you can't even live in the moment without worrying about anything, like just being so paranoid, like maybe leaving him and like being that like person that you hate and anger with is going to be a better option than being the person that you love and like, you know, constantly not being able to live in the here and now moments, right? So yeah, so I think that was such a beautiful scene because like that connection of showing like this entire episode so far, or like even the past few episodes, just showing how much dedication and love they both have for each other, regardless. And like, yes, we see a lot of Jay trying to figure out this dream things and protecting Jin, but at the same time, we see how much Jin is protecting Jay as well, which I think is really beautiful. And then talking to the mom, I think what the choice was is that like if he could find a way to intervene early enough where they figure things out in a more calm manner, because what it seems like what in the flash the memories is that like he sees or Jin sees the mom and dad together and he freaks out about it because obviously for him the dad is a horrible person. And like I said last episode, I was like, I think Jin sees a perspective of their relationship and what has happened in that relationship, and he's hurt from that relationship, and he over exaggerated some of the stuff because he was a child. You know, a child sees things in a more black and white manner, and because like the mom like said, there's a lot of stuff that he isn't aware of, doesn't know yet. So like I personally want to think that like the dad and mom equally decided to leave each other or separate from each other consensually and like had a great conversation before they decided to leave each other, kind of thing. Like it's for the safety of us, of each other, safety of our career, our future, all that kind of stuff, and that's why they chose to separate. But I think the part where I understand where the anger comes from is the fact that the dad said like, don't call me dad in public, kind of thing. But at the same time, it's like, was there an agree upon like thing in the past where like when we were public, when we're outside, don't call me dad kind of thing, but only at home kind of thing? Like that's still a little bit messed up in my eyes. But at the same time, like if it's something that is always been done, it's not just at that moment only, then maybe talking to him and clearing all these things up, because you know, memory is such a really fascinating thing where when there's a lot of good memories, we remember them to an extent, but when there's horrible memory, we can remember things from the taste, the smell, everything. Like that's how our like biology and human works. So like it could be that there was so much other positive memories with the dad, but because of that one horrible memory of watching his dad walk away from me, telling him to call it uncle, not dad, has impacted his life so much where that is the only part that he remembers clearly. And like also like
adults being adults wanting to protect their child. There's so much other layers to this relationship and this past that he still doesn't even know, even though he's an adult now too, that is gonna help him understand all the choices his mom and his dad made, kind of thing too. So I think there's gonna be a nice conversation, hopefully, and kind of clear things up. Yes, I feel like there's gonna be still anger coming from it. It's gonna take a moment, right? You can't, like, it can't. Relationships aren't something that you can get right back to. It's more of like a development. You know, you gotta build that trust and build that connection back up. So what I'm hoping is that, like, you know, they're gonna talk it through. Jin can still be mad at the dad, but still like be able to live peacefully, kind of thing, and like in the future continue to build that relationship forward. But yeah, that was a lot. But that's what I'm thinking, what I'm hoping for. But we'll see how things are gonna go. I don't want to end this in a more negative tone, but I do have to talk about Van as a character, and it's really frustrating because I know Farm. What Van did was gross, and like it wasn't. I bet it wasn't even 24 hours since they became boyfriends, and he decided to go out there and cheat. Like regardless of what, like if he kissed her or not, like he cheated. That's plain and simple. He chose to go take the girl out to the bag, and if Farm did not see him, he would have gone. I don't know how far he would have gone, which is frustrating because, like, bro, come on. You were the one to ask him out too. And I was like, Yep. And then, like, for me, like, I feel bad for Farm, but at the same time, Farm is choosing to forgive him because he's loved him for so long. He wanted to be with Van for so long, and I think he's willing to overlook all of everything that's bad about him because he can be with him now. And that's the sad part, and that's the hard part about love, is that sometimes you don't see the red flags. You're blinded by the red flags because you love that person so much. And then, like, even in the preview, it seems like in that like bathroom scene, it seems like Van probably did something wrong again, and Farm is just letting it go again. I feel like, and I think it's gonna happen over and over again until he like has a breaking point, which we're just over halfway done with these series. But 7 episodes, so we have 8, 9, 10, 11, 12. 5 more episodes left, which, so I think there is time for them to get to a point, break up, let Van realize all his mistakes, grow up a little bit more, and rekindle their relationship. Yeah, because like, even in this episode, there was a little bit like if like he decided not to go to the bar, but like how long can you do that? Like he's obviously an extrovert who likes to go out and have fun. Farm is an introvert who likes to stay in and like not go out and have fun. Right? There's gonna be a clashing point where he can't stay in anymore. He has to go out. And like when you go out, are you gonna continue that pattern, or are you gonna learn and be mature and not indulge in horrible activities? So yeah, we'll see how that's gonna go, but I can clearly see a breakup in the future. These two are not gonna work well if he keeps excusing his actions and letting him do the stuff. Even it's only been one action so far, but still, like, that is a big offense there. But yeah, that is for my reaction to episode 7. Please like, comment, subscribe, and follow me on social media, link down below. See you guys next time. Bye.